Przyszła kiedyś taka para małżeńska do seksuologa i mu padają: panie doktorze, a my cierpimy na oziębłość seksualną. Ten doktor tak się poszkrował, tak się podziwał, one jeszcze sprawne były. No to im padło: no to wiecie, zmieńcie pozycję. A ten chłop się odzywał: jak my będziemy telewizor oglądać. I wiecie, kiedyś taki chłop, co już mu się pomarło, Noel Coward, powiedział takie cosik. Poradziłby się to w to wyforsztelować, że wynajdą taki aparat, że on będzie w stanie z takiego kręgu rodzinnego zrobić półkole. Jo właśnie go było telewizorze, ale dyć te wszystkie nowomodne laptopy, pantopy i inne pieroństwa, tablety, one już dawno ten telewizor wysztuchały. Ale ja bym chciała powiedzieć o czymś innym. W moim śląskim domu familia to miała taką, wypadała struktura. Wszystkie siedzieli za stołem, dziecka pod stołem, nie miały prawa się odezwać. Jak siedziały cicho, to se też tam cosik mogły podsłuchać. I wiecie, ja do dzisiaj pamiętam, no bo ja była za bajtla, to ja siedziała pod tym stołem i że słuchała. I wszystko pamiętam, bo one porząd gadały to samo, nawet w tej samej kolejności. No, zanim się zaczyny te wspominki, to pierw musieli pojeść, troszkę popić. Powiem wam, że nie za dużo. Taka jedna flaszka to była na 12, na 15 osób, a potem śpiewali, no i grali. A grali na czym? Wiecie, jeden ujek poradził na cyi, a mój tata na gitarze, a reszta na waszbretach, na rozmaitych nudelkulach klupali do taktu. No i potem przyszło drante sprawianie. I każda ciotka miała cosik do powiedzenia, ale to richtig leciało tak za kolejką. A pamiętacie, jak nieboszczy Kulawik chodził kozy zabijać? Tylko on za ta koza, za te zabicie dostawał łebło od tej kozy. Dobrze, że ta koza miała szłapy z przodu, bo by i ten to łebszy sami życie użną. A pamiętacie, jak u Kulawików się koza sama doiła? No, to ci była bez kursyjo. Kula, wiecie, tak się rozkraczyła, tak się bukła, a koza mu długi kark, sięgła się do tych cycków i się całkiem mleko odciągła. No i potem my rano stali, a mleka już nie było. Ale taką najgorszą historia to miała tytuł: a pamiętacie, jak Alojz zepsuł Dorze wesele? Ja wam powiem, że ja długo nie poradziła wyfosztelować, o co im szło, bo koza to rozumiała, nie? Ale o co szło w zepsuciu przez Alojza Dorze wesela? A to było jeszcze przed moim narodzeniem w 47. Jak się moja chrzestna ciotka Dora wydawała, to ujek Alojz akurat kończył szkoły, a on się uczył za cukiernika i kucharza. I on się na tym weselu chciał tak poasić, jak go to rektory wyłonaczyli. I w tym to kieszynku ślubnym powiedział tej mojej ciotce, że oni wszystko na te wesele uważy i upiecze. Wiecie, no gyszynk do gyszynk. Tam po prawdzie u nas nie ma wielkich mecyi, bo na pierwsze jemy nudle, rosołnie, na drugie czarne kluski, modro kapusta, ku temu rolada, no a kołocz to są 3 sorty, z makiem, z posypką i syrem, czyli no to on się tam uczył, to każdy poradzi. A wiecie, on się chciał tak richtig poasić i na te pierwsze danie to była zupa krem z grzybów. Pływały tam potem takie zbrunocone kąski chleba, on na to padł, że to są grzonki i on tego nie podał na talerzach, no w takich
szolkach z 2 uszami, jak chore w lazarycie dostawają. Wiecie, chleb to my jemy ino w jednej zupie, ona się nazywa wodzionka. Żadna ciotka się tego nie chyciła. Czekali na drugie danie. Na drugie danie była kura w panierce, a ku temu ryż z gemizą. Zaś tego żaden nie skosztował. Panierka to je jedno do kotletów, to jemy we wtorek. A ryż to jedzą my no bajtle albo chore i to z jabłkami na słodko, ku temu z cimtem i cukrem. Czekali wszyscy na kołocz, no jak wam padała taki śląski z syrem, posypką albo makiem. A on napiekł jakiegoś pieroństwa z orzechami, padł, że to je kajmak, no richtig kaj ten mak. Ciotką to zaro do zębów powaziło, kiero miała, a kiero nie to pod gebisy. I wiecie, te wesele one przeszło do historii i to była taka najgorsza historia, którą sprawiali za stołem, jak już był taki punkt kulminacyjny. A ja dopiero, jak ja się wydawała, oczywiście ta historia też tam wypłynęła, to ja się dopiero skapowała, o co szło. Szło o tradycję. Bo wiecie, jakby tam do takiego Neapolu albo Rzymu pojechał Ślązok i otwarł im tam pluskarnia albo roladziarnia, żaden Włoch by tam nie poszedł, bo one mają swoje pizze. A jakoś tak na całym świecie, no ja rozumiem, że ludzie się mają poznawać, że jakby my się nie poznawali, to by my w tych jaskiniach żyli. Ale my przetrwali. Rozchodziło się o ta tradycja, że on złamał takie tabu. No bo wiecie, Ślązokiem się jest, a nie bywa.